I čao ljudi, kao što znate, school time, da počinje škola i ja sam rešio da vam pokažem šta sam sve kupio za školu, pa hajde da krenemo. Prvo ću vam pokazivati sveske, pa ću posle pribor, jer to ima. Prva sveska je fudbalski klub Barcelona. To je sveska u linije. Onda ovdje prvo ima, kao znate, klasična sveska name, subjekt, class, school. Onda ovdje ima, iza imate dva rasporeda, prvo polugodište i drugo polugodište. Pa, dobro. Sljedeća sveska je isto Barcelona. Ona je isto linije. Ima isto ovo, samo što ovdje ima i ime, name, prezime, surname, adresa, adres, telefon, phone, email, škola, school, razred, klas, predmet, subjekt i bijeleška noć. Ovdje imamo samo jedno, ali na srpskom piše, to jest na hrvatskom. Ponedjeljak, utorak, srijeda, da, to je hrvatski. Da, onda ovdje imamo isto Barcelona. Kad otvorimo, ovdje samo na engleskom, name, subjekt, class. To je sveska u linije. Ovdje iza isto ima ova dva, prvo, drugo polugodište, ovakva slika. Ajde, moram da žurim, da bi stigli. Možda nema memoriju. Ovo je nešto, ne znam nije šta, samo vidim da li se snima. Snima se, dobro? Znači ovdje imam Champions, neku svesku, isto Barcelona. Znači, ajde da otvorimo, to je već sveska u kockice i ovdje isto ima prevod, ali ja znam engleski, to meni nije problem, nije da se hvalim. Evo ovo sveska, opa, sorry. Slučajno sam govorio posto. Oh, fuck. Ne znam se dobro, evo. Znači, ovo je neka sveska isto Barcelona, to je već u kockice, druga priča. Vidite ovako, lepa sveska. Samo sekundu. Da stvorim vrata od moje sobe. Tako. Izvinite ljudi, morao sam da stvorim moje vrata sobe, da ne mi kuću ušlo. Ovo može. Treća, nemam pojma, neka sveska, nije treća sveska. Peta sveska, nije bitno, je ova. Ovaj čiča, namer, džer. Evo ovdje pravi dres, sve pravo. Ovdje ovo ime, prezime, nadimak, đavoli neki. Kockice sveska. Isto ovako kao ona prošla. Evo sekunda. Snima, dobro. Onda je, već prelazimo pri kraju, mislim nije pri kraju ovih svesaka Barcelona. Ili ih imam još. Možda ih imam još, nemam pojma. Znači evo ovo je FCB, fudbalski klub Barcelona, 1829. Fudbal klub Barcelona, sad ćemo da otvorimo. Na engleskom piše. To je sveska u kockici. Onda posle ovako ima ovo prvi, drugi razred, ne prvi, drugi razred, prvi, drugo polugodište. Ovo je već sport koji ja treniram, vaterpolo sveska. Vidite, to je ono s onim federima i vidite koliko listova ima, puno. Mislim, ja preskačem sad po 5, vidite ovdje je raspored časova na srpskom i ovo ispred je isto na srpskom, imate ovo ime, prezime, predmet, škola, razred, adresu, mobilni telefon, nadimak, email, Facebook, Twitter i Instagram. Dobro, to nije potrebno, možda Facebook, ali Instagram nije mi nešto mnogo potrebno. Tako da,
Idemo u sljedeću svesku. Ovo su već ukoričene sveske. Ovo je Mickey Mouse kako igra neki đavo. I iza vidimo da ima neke glupe igre. Ovamo. Dobro, sveska, mnogo dobro, meni se mnogo sviđa. Ovo mi se ovdje isto sviđa, name, last name, dobro. To je sveska u velike linije, i ove su bile u velike linije. Znači onda iza imamo ovo, nešto, ne znam nija šta da pišemo tu, da crtamo, ne znam, ovdje raspored, to je to. Idemo na sljedeću svesku. Evo. Sigurno znate ovog lika, to je sa reklame Frikom Baklja. Mislim, neki tamo djavo. Nema veze, ovo je nešto Maxi Srbija, a ja sam to kupio u Tempu u Niš. Onda možda kad ovo, a da, vidite, koja fora. Kad ovako, onda ispadne cijela slika. Pozdrav iz Brazila, piše. Onda iza imamo ovo na srpskom raspored časova. Ispred imamo isto ovo ime, prezime đavoli neki. Idemo sljedeću. Dobro, 3 sveske pa prelazimo ljudi na pribor. U stvari da vam ne pokazujemo, vidite. Srbija, Spider-Man i ovi neki sportovi. Da. Sad već ljudi prelazimo na moj pribor. Samo vidim da se snima. Dobro, snima se, znači prelazimo. Čekaj. Dobro, izvinite, snima. 14 minuta. Znači evo, ovo je moj pribor. Sad ćemo da vidimo prvo ovu, pa posle ovo. Evo, ovdje sad prvo što imamo. Možda se ne vidi baš. Sad ovako, ako vam dobro. Ja ne znam kako. Sad ne vidite moju glavu, ali dobro vidite, valjda moje ruke. Dobro, vidi se cijel pribor. Prvo ovdje što imamo ovu pregradicu je ovaj baš cool zarezač. To se otvori, tu se reže, to će da ispraznite, to se ovako tu otvori, sve se isipe. Onda imam ovaj zarezač običan, to sam dobio uz bojice iz odavde, ali vidite bojice, ne bojice, zarezač, dobar. Nisam ga isprobavao, ali mislim da je dobar. Onda ovo gumica, ovdje ono što briše hemijsku olovku i hemijsku, da. A ovo valjda briše samo, nemam pojma, ovo briše hemijsku olovku. Tako da može plavu isto olovku, ali ne preporučuje se, tako mi je pisalo na kesicu. Ovdje je isto takva gumica, znači to je to što se tiče ovog dela. Idemo na sljedeći deo. Ovdje već malo bolje. U sljedeći deo prvo ću vam pokažem lenjire. Vidite, imamo ovo. Ne znam baš sad tačno kako se zove. Onda je ovo špic. Da nađem, evo ga, trouglo. I ovaj obični pravogovornik. Onda ovdje imam 3 hemijske junior, da, sve je to bilo ovako. 3 hemijske, 3 hemijske. Ne znam da se dobro vidio šta ću, tako. Onda samo da probam da uzmem sve olovke. Dobro, ovdje imam jednu žutu. Opa, gumica. I ovo. Onda ovdje. Evo ga. Ovo je nekako naranđasto, crvenkasto, roze. Nije bitna boja. Onda imam, evo je. Imam zelenu. Vidite. Isto gumice. To sam sve dobio u istom pakovanju. Išao sam čak u Niš. Evo ga.
ova naranđasta. Da, to je to što se tiče ovog dela. Samo dok malo upadu, izvinite. I da znate, ovaj pribor nije skup, koštao je nekih 800 dinara, 700 dinara, možda i 1000, ne znam. Nisam baš vidio, možda košta 1500 dinara. Onda ovde dok samo i ljudi izvadim, mnogo je teško. Evo ovdje već imam bojice. Ove šetkice za tempere ili za vodene boje. Ali učiteljica nam rekla samo tempere. Vidite ovo. Ovo. To. I ovo je bojice. Tu nema ništa više. Ne. Ljudi, znači uz te bojice sam dobio onaj zarezač. Sad ću vam pokažem koji. Čekaj, nekako mi je voda boja. Ovako. Čekaj, ljudi, nešto. Nije ovako. Bolje. Nema se. To bi ljudi bilo to za ovaj video, vidimo se u sljedećem. Ćao!